I ni yn dechrau yn y gegin heddi. A braf yw cael croesawu Shane yn ôl, siwr wyt ti? Iawn, diolch. Nes i fod yn ôl. O, wrth gwrs, sy'n gwybod bod ti'n brysur yn gweithio yn Abereiron ar hyn o bryd. Yn fysi iawn. A wyt ti yn mynd i ddechrau ar dechreufwyd neu starter? So... Fel mae'n digwydd, Shane, yn hoff bysgodyn, felly diolch yn fawr. Be wesi. So, rhywbeth ysgafn iawn, so starter bach. Mae macrell fan hyn o Abereiron, so ath ffrind fi mas dwe ar cwch i cael e. So, jyst mynd i dangos i chi siwt i ffileto mackerel. So, dim guts mewn na, so bydd ddim mes gormod. A jyst tu ôl y ffin fan hyn, jyst yn torri trwyddo. A stopo ar asgwn cewn. A wedyn trowch eich cyllell. A wedyn ni jyst yn resto ar y spine, basically. A wedyn jyst gadael y cyllell wneud gyr o'r gwaith. Basically. So mae un ffilet fyna. O, neis iawn. So a'i wneud hon gloi nawr. A dwi ddim yn cymryd llawer o amser i wneud hynna, nag yw? Dim o gwbl. Os wes cyllell ffileto da chi, so cyllell sy'n plygu, mae hwnna'n well. Ond dwi eisiau dangos chi, gallech chi wneud e gyda cyllell normal. A wedyn ni jyst yn trimo bach o'r bola y macrell fan hyn. A pam hynny? Na ble mae'r asgwrn, basically. So y ribs ar y macrell. Ti'n lli dweud bod fi ddim yn ffileto'n aml iawn. A basically mae asgwrn gyd lawr y canol fan hyn. So gallech chi iwso tweezers. Ond os chi'n iwso cyllell, torri bach o fel V-shape. A wedyn mae gyd o'r asgwrn yn dod mas. Just fel na. Wneud hon gloi. Aha, a mae gwynt ffein mae'n rhaid fi wei gyda mecryll. So pysgod llawn fraster. Oily fish yw e. Sydd yn dda i'r ymenydd? Wrth gwrs, iachus iawn. Bach o halen, a wedyn mewn pan poeth. A chi jyst eisiau pwysio lawr gyda busa. Felly bydd y macrell ddim yn cyrlio lan. A ti a faint wedi gwcio hwnna wedyn? Gobeithio byddai'n barod cyn bydd y cameras yn cyn stopo. So rhyw 5-6 munud bach? Ie. A troi wrth gwrs? Tymheredd uchel iawn iawn. A sdim ots os ni'n cael fel chard ar y crôn, mae hwnna'n neis hefyd. So, cam nesa, mae tomatos fan hyn da fi. So, tomatos coch, gwyrdd, melyn. So, atho fi i farm shop, just i fas Abereiron dwe. Siopan lleol y gored, yfe? Wrth gwrs. Mewn pan, mae 50 gram o siwgr. A fel rhyw fath o chutney yw hwn wedyn? So, tomato chutney bach. Mae siwgr wedi mynd yn gyled. Chutney bach. A mae balsamic vinegar a fi fan hyn hefyd. So, yr un faint o siwgr a vinegar. A mae'r recite ar y sgrin? A'r tymheredd fyna. Mae rhaid dweud, tymod, braf gweld y mecryll yn ei tymor. Hoff pysgod fi hefyd, actually. Dyn ni rhywbeth yn gyffredin. Yes. So, tomato chutney arno fyna. Tua 40 munud. Tymheredd canolig iawn. A just gadael e cwco mas. A bydd yn troi mewn i chutney fel la. So, chi'n gweld tomatos melyn a coch a pethau fel la. So, mae hwnna'n barod. Pysgod yn gwyginio fyna. A ni just yn mynd i wneud fennel salad bach. So, gyda peeler. Na ti. A just sleiso fe wedyn? Na, just peelo fe. O, peelo, ie. So ni'n coginio hon. Ni'n mynd i fel piclo fe bach. So, peelings bach fan hyn. Os wes fel mandolin neu rhywbeth a chi gytre, jyst i wneud slices tenau iawn. Gallech chi defnyddio hwnna, ond mae pawb gyda peeler gytre. A mae'n neis neu rhywbeth bach yn wahanol, achos falle lettuce yw'r peth mae pobl yn estyn, tyd i nôl y gyfer salad. Mae'n neis neu rhywbeth bach yn wahanol. Cynnewid. So, mewn bowlen, mae bach o dill fan hyn da fi. So, macrell a dill yn perffaith, a tomatos hefyd. So, yn y bowlen. Neis. A sydd lemon. So, rhywbeth arall gyda pysgod sydd llawn fraster fel oily fish. Mae vinegar a pethau sur iawn yn mynd yn neis iawn efo fe. So, mae hwnna'n barod. So, byddai'n disio lan nawr. A mae'r chutney'n edrych mor drwchus, mae rhaid dweud. A neis defnyddio tomatos gwahanol yw ie? Yes, wrth gwrs. So, mae sourdough bach fan hyn o gytre. Ni'n mynd i rhoi'r
chutney ar benne. So chutney o'r yw hon, so coginio fe a cwlo fe lawr. A hefyd bydd y mackerel yn neis ar y ben. So chi'n gweld bron wedi coginio, mae'r flesh yn gwyn bach, rhoi drosto. Rhoi drostod. O, ie. O, mae hwnna'n edrych yn hyfryd iawn, mae rai fi weid. A paid bod yn ofon i fel ddim yn coginio fe digon, achos mae pysgod mor neis. O, reit. Fel undercooked, so fe jyst yn cwmpo bant wedyn. Fi di dysgu rhywbeth newydd fyna, Shane. Well i cael undercooked fish na overcooked fish. O, fi'n dieddol o fynd i'r overcooked. O, dear. A wedyn, fennel salad ar ben. Barod i weini. Na fe, so... A to beth, fi'n edrych mlaen yn ffwrdd fan hyn. Mae'r cloc yn ferbyn ni, ond wrth o'ch eiliad. Fi nôl wrth y môr. Hyfryd iawn. Diolch yn fawr. Diolch o galon, Shane. Tip top.